ihum night supara longpen ong dung rakio hormu kinep thulong Borpathar Police Station ke parlo Santipur mate naka checking gate along G3 phai kresir kep arni kangsam por phai trok sirachi team apor ihum dimapur pen ke wangbom night supara longpen ke ong dung rakio hormu kinep thulong Bangso keton kelang ponalong Borpathar OC Dipen Barua Penjapon si bangso sai deng ponlo Lason si Borpathar Police atum keton kelang kidoboya hut ihum night supara longpen 29 sada packet nep longlo Bangso rakio hormu pang rumpet 21 grams doji lapen hitia long ador 1.5 anbak doji pusi raikom sai khia tumpen karju ahut pachinipon Lapen halapu bang hini kaching nang check atuma men lake Gosi Jamir lapen Tenjing long kombar puhenlo Bangso kaching nang check Ahem konglong registration number NL02B2979 pusi pang thek ponlong Lapen no mat kaching nang check atum aphan Borpathar raikom sai khia tumpen karju pater tok bomla Bokajan pen Lawrence Lekthe Lotiki Minios Karbi Anglong Attaista, 28.